Umugambwe CNDD-FDD urakomeye cane wadukuyeko agasuzuguro, ibimoko, none rero bagumyabanga tube umwe tuje hamwe. Vyashikirijwe na Donatien Matungo, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD ku mutumba Gatunguru, zone Rubirizi, komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura, aho ku muhingamo kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 24 Ndamukiza umwaka w'2026 yagendera agacimbiri Imboneza, serire ya mbere n'iya kabiri. Umunyamabanga Matungo yashimiye abagumyabanga bateguye ivyo birori ku kuntu babitunganije. Yamanje kwerekana indongozi bakorana mu mugambwe no ku mutumba Gatunguru hamwe n'indongozi nshasha mu mugambwe muri ako gacimbiri yagendeye kugira ngo abagumyabanga bamenye abo bazoza baritura. Akaba yaciye abatekerera impanuro. Mutegerezwa rero kubabera abasuku, ntimuje kugira ngo mwambikane, mugabo muje kugira ngo na wa wundi atarumva, kugira ngo bikunde mumwumvishe ashike hano. Bisaba yuko uwutwara umugambwe mu gacimbiri anama rimwe n'abasanzwe barongoye intwaro. Twese turazi neza yuko muri ino quartier yacu nta muntu n'umwe w'indongozi atari umugumyabanga, nta n'umwe. Gukorana neza rero ni impératif, ni itegeko. Muri ivyo birori kakaba kabaye akaryo ko kwakira abagumyabanga bashasha bagera ku 15 bavuye mu migambo itandukanye, aho Donatien Matungo, umunyamabanga w'umugambo CNDD-FDD ku mutumba Gatunguru, yaciye abasaba kuguma mu bandi bagumyabanga bamenye nico bubaha. Hagati aho Simoni Kaje, umukuru w'umutumba Gatunguru, yasavye abenegihugu kuja hamwe birinde kugwanyana. Murazi ko amatora aheruka y'abashinga amateka twaronse ibice 98. Nashaka ndabasabe rero ko birya bice twaguze bibiri kugira dukwize 100%, iyo twese turi kumwe mw'itegeko, ibyo bice twataye tuza kubironka. Kugira ngo tubishikire, ndashaka ndabasabe twese tuje hamwe, abagumyabanga, abakenyarugamba, imbonerakure, mu kuja hamwe no gushigikirana, tukareka ibintu vyo kurwanyana, kandi twese turabagumyabanga, tugashigikira iterambere muri quartier yacu twese turi hamwe. Ntidukeneye kumva rero ko ari umuntu n'umwe w'imbonerakure canke umugumyabanga wese canke umukenyarugamba ashobora kurwanya umugambi turimo w'iterambere na ku mutumba wacu wa Gatunguru. Ico bibaza ko ibikorwa vyose turiko turakora ivy'abagumyabanga, kandi turazi neza ko mu Gatunguru n'abagumyabanga gusa. Umwe mu banywanyi yaserukiye abandi bashasha bari binjiye yashimye ku kuntu bakiranwe umunezero, agira ati: Ndakangutse cyane kuba kugeza iyi saha mfashe intumbero nari narateguye ndayishitseko. Nari maze igihe kitari gito ndabitegura kugira nanjye nifatikanye namwe, kuko mukora ibikorwa byiza. Nibuka ko cyane muri 2010 narabaye icegera c'uwatwara umugambwe CNL muri komine Butezi mu ntara ya Ruyigi. Kugeza iyi saha rero n'uyu mwanya ndavavanuye navyo, ndabegere nanjye munyereke umwe muhuma n'udahuma. Murakoze. Ibirori bikaba vyaranzwe rero n'intambo zitandukanye n'utugenegene, bakaba kandi banagabiye abashitsi bari babagendeye.